Excuse me. Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation. So finally, we are going to move, and this is William. Long time right now. William la nutun bike ase, super adventure bike. Moi la bike loise kina lagise. Saram lage. Okay, to apni khan ke dikha nishina, trailer age te dikha nishina. So now we will start our ride with this adventure Honda Xtreme. Let's go. Go, Drew. Etu BMW nishina ase. Oi, BMW. Let's go, let's go. Jaldi kuri, kobi gali ho. Abile eman jaldi hoise etu, 6:30 kinna hoile ulabo de, gunta bai late kurise. Kobi moi para nohoi de etu. Hosa ase. Moi to taki rukhi ase, rukhi ase, ki. So, chalo, move kora ase etia. Yo. Abile bai adventure bike chola to. Koise nokoi. Brake kore, brake namare tai, eman ghuri kene loi jai. Moi la bike khora. Tai la bike hoise koile eman asti to. Oh, eku nidikhi bole abile. Video tu lobo nware. So guys, etia moikhan rukhi na ase mangso sangso lobole yate bazar te na. Sai to. Thanda ase koi ase. Bike ro. Aro ki kobo? Moi to bhabise hotel para khabo koisile, sai to, etu khan osa para pakai khabo nishina, pakai khabo, pakai khabo koina chawal khan lo ase. So, sai sabo. Tahan osa pakai khabo na ki kuribo, moi toh napakabo, moi toh pakabole tokat, moi la takat hi nai pakai khabole. So, etu karne. Kobi gali wo koi kene eman late bhai, eman jaldi taratari. Washroom bi najai kena ahisile, tahan eman late ahi ase. Abile moi sob saman la piche te. Oh, hoile view tu masti dikhibo, abile sabi nai. Ha? What the heck? Hoile etia kun bi nai toh. What the heck? Masti, masti, masti. Oh, morning, morning. Moi la sumo khan jai ase. Chalo, chalo, chalo. Let's go, let's go. Gari ase de, piche de. Woo. Oh, Patkai la mountain tu masti A1. View tu. Guys, apna bi view hi sabi. View, view. Moikhan ke nasabi. Guys, let's go. This time for sure complete kuribole ase, chilike la right. Rasta bi sabi. Hey, hey, adventure bike, guys. Kiman ase jai ase moikhan aji toh. Masti para jai ase. Chill para jabo, chill para. Woohoo! Eku nunibo awaz, awaz. Rasta te jabo ase. To, man, aro lamba rasta thaka na. To manu olop olop khabo na. Plan to chahe khabole thakisile. Party khai. Upai nai to. Duita plate loi dal dise mangso. Hoi, hoi. Hold on. Oh, etu mane. To, khaise, network bi nai yate phale to. To, etia 8, 6 khai lo, after that, etu ola time te log pabo. Bye bye. Let's go. Woo. So guys, etia move kura ase moikhan. Direct spot te. Spot te rukhibo direct. Ini koi kena ata rasta te rukhi. Woohoo. दोस्त को भी रखो। एडवेंचर है बोल के इतना स्पीड मत जाओ। वो दोनों एनटॉर्क से आ रही है, एनटॉर्क से। Sabi tata ina nahi, ina rasta te uthi jabo mon de. Etu tu ki? Tahi ina ase bike. Oh, bike ina ase na? Wow, what the heck? What the heck? So guys, finally moikhan etia Zulekhe jai ase, etu la adha rasta punchi na ase de. Hoile bi tala matha bishi khujili lagi ase. But then, etu jaga ta apni khan thakibo pare, puila man last time Zulekhe time tu pani khila to. Etu adha rasta rukhi na. Oh, yate ki ekta thakishe na, ghas nishina, William. Oi, ekdom pura girai dise, man yate video ekta banaishe na, jump mara la, tu moi clip dikhai dibo apni ke. Ekdom etu thaka la sabi. Etu jaga ase, man aha to. So, ki ase koile toh, matlab, bishi refreshing hoise mind mahala na, like, puila puila time te moikhan ena travel kurina ahala. So, location toh sai na, memories etu jaga toh na, William na. Jaga punja bishi aro bishi moja hoise. Aro etu manu la face matha toh dikha toh. So, ja time te particular ekbar bhal dikhai diyo apni ke, ja sun mara la niche. Ase, chalo to, sai dikhibi man chai, etu olop jai na, punja bishi aro apni ke dikhabo de to. Let's go. Puila manu tu utha rasta te apni dikhi dise na, phator phator thaka, etu toh sai toh rasta pura banai dise. A1. Kom dise rasta toh. Rasta toh. Rasta pura biya thakise. Cameraman hobi diktar ase de. Video lobo jai ase. Jaga bi sabole nide moi ke. Pathor, pathor thake. Ai, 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 ai. Shiva. Oh my God. Back in 2024, when we visited Zeleke, which we could not complete it. The road condition was not good, raining all day, but still made a lot of memories. And now back again with the same feeling. The view is still as beautiful as always. So keep watching, guys, keep watch till the end of this video. Woo! Khushi pabo de, ase koile toh. Oh my God. Oh, gas bi. Woo! Gas bi ghumai dibo la, ena hoina. Khushi pabo apni khan ase koile toh. Oh, moza ase. Peace ekta pai o. Age te bi jaga toh ase na, aru dikhabo apni khan bi nini, matlab, nini na, view point khan log pa te rukhi na apni khan dikhabo na. So, tahan bi ahi ase, ekta piche te ase. So, ka kule nai o, moza ase. To, mancha adha rasta punchi ase, polo wala. Utu age jabole ase aro. Tahan ke koise age jabo, tahan namane ekdam, tahan koi etu nohoi, eman doubt lagi ase tahan. Dura, moi rasta dikhai ase. Rasta eman biya ase de, utu ra, utu mountain, utu la piche te ase koi dikhe. So, sai dikhibi. Kita? Misha koi ase koise, moi sai toh, ki koi dibo? Biswas nokore tahan. To, ki ase koile toh sai dikhibi, moikhan je puncha nai aro puncha piche te moikhan jai na cook khan bi kuribole ase. Moikhan la chef tate ase, tai rest kuri ase cha olop. To, koa nishina, utu duita uthi ase. Rasta toh na, ini moza pala rasta ase, to sai dikhibi. Hey. Api ha. Dikhi ase. Na solid ase de. Moza pai. To sai dikhibi, guys. What the fucking do? Etu ase farm tu, aro niche te. What the heck? Wow. Oh, rasta to, ai, ai, ai. Ui, ai, ai. Gari park kuri dina ase. And yeah. Kina lagi ase? Moza, moza. Moza na? Sordi bi lagi bole. Utu mountain to moza dikhi ase. So finally we are here at the sheep farm. Jai ase niche te. Yate para niche jabo. Niche te punchibo. Oh guys, aya, not Huh? Boy, network busy. Oh. Oh, peace, bro. Kote pabo inya? Kote pabo? Woo. So guys, dikha nishina, etu ase spot to. Uyu, upor para pulai na aro sabi to. Oh my God, shit, man. No, no. Aro etu ase pathor. Eta ina bole la ase to. Oh, aro niche te bishi eman lamba. Etu na ahibo, next time ahibole ase na, pura thaki na ahibole la bhal hobo de. Plan kurina na. Etu birai dikhile khatam nohobole la jaga ase. Woo! Feeling the shit. Ena jaga ena ase. Dikha nishina jaga ase. To sai dibi mancha bi honai. So this is sheep farm, Poilwa. You guys can come and visit. Cameraman kurina diktar ase. Tai cameraman kurina tu paina ase. So, chari tu gahori la khabole ase. Tai tala reel shoot kurise de. Manu to flower. So, William, mahala last, last thakise na tu zili kya to yate. To man explore kuribo para nai, but finally aji to. Aji to finally aise. So, moza ekta ase na. Ki koi to tini manu. Jaga to bishi bhal ase. Manu khan ke ki koitu ekta eni tui la thought ekta. Visiting kurile. Ena ulam. Ahibi visit kuribi. Ahi visit kurine najabi aro stay kuribi, stay kurile pare de. Moza ase na. So apna na nijor la tent anile 50 rupees, apna tent nathakile 300 rupees. So ahibi stay kuribi, cook khan sob kurina khabo paribo. Etu aro. So, man che moikhan bi stay kuribo. Hoi. Moi la khan la friends bishi ani. Hoi, etu ko. Friends. Cook kurina khabole la man ready hoise na. So, moi battery bi nai de, bishi deri bi kuribo naparibo, to moi la last bi hobo pare etu, matlab view khan dikhabole apni ke. Nilibi. Ekta pai ase etu sabole na. To tu nishina video to bishi lamba nukura hoise koile bi piche te bi ana pai dibi, but then apni khan ke aina dikhai dibo, yate tak punchai dikhabo na. So this was my 2026 first ride. To tu piche te la moi planning kurise, stop nukuru, continue apni khan ke ki hoile kurina dikhai dibo apni khan ke. So sai dibi, support kuri dibi enya. Tai jun bi bishi dukh kuri di ase. Matlab, cook khan kuri dina na. So, kobi yate saina bishi thank you. Mala chef. Kobi to tamali to paise te, cook kurise tai. Taiki bishi thanks kobo lage aro brother taiki bi kobo lage, saide yate cook kurna. Tai over khushi yate. Tai over khushi. Rasta te olop para chare na man. Jai jabo kina. To nili nya na punchi ase. So, to sai thakbi, khala dikhabo to bishi late ulai jo to. Peace. Yeah, so ina view de na, ina buina na, ina bhat khado na, alag views, alag view, alag moja ase. Kiba kibi ko dakhise, koi de cha. Akile de man na dikhai dikhi na manu koi do. Kiba kibi bole. Ha? Ha? Eja ko kuwa. Na kuwa. Na kuwa. Moi to bishi phasai na. Koi na. Call to utai phasai thake. Rati rati. La. Icha abo solaise. Ang khai lo. To etu bi aro ekta. Hali na khabi thik thak. Sai tai. View inya pui. But inya duri nai view inya sa to mo mucha dikhibo bro. Sai tai. Chalo to khai lo. Etu bishi de. Etu move on kuri lo. Hey guys, so we are done here. Polwa Sheep Farm, we are done. Yate para moikhan olai jabo. So, William, kina lagise experience? One experience. Next one to friends khan logote ahibo. Ahibo na? Hoi. Kina lagise, bro? A1, A1. Masti na? Next time to apni na, apni. Iman lokai nai na. Kina? Bro, kina lagise? Ha? Ahibo na, ahibo next time. Tai nervous khai ase, sorry. To, yate para moikhan jabo, olai jabo, after that moikhan yate para jai jabo. To, apni khan ke dikhabo to thakise, sabi. Like, ha? Gobi tent ani kena homo dibo. Hoi, hoi. Tai bishi tent tent koi dikse, next time tai tent ani na homo to. To, koa nishina. Aina, aina, spend kuri ekbar timing to. Kiman koile bi na, ekta relax hoi jabo apni khan bi. So, etu nishina. Moikhan yate para olai jabo. To, apni khan ke dikha nishina. Views khan bi dikhai dise, view khan bi dikhai dise. To, yate para video to khatam kuro, moi la battery bi nai. So, then, apni khan like, share, subscribe kuribo napahoribi. Aro rasta te olop vlog khan dikhai dibo de, like, travel kura la. See you in next video. Bye bye. Next video. Peace out. Aro icha to ahibo na aro na next time. Ahibo, ahibo. Ahibo na? Next time stay kuribo. Kun kun ahibo mon ase, DM kuribi. Aro, to Oli, mota nai. बड़ा हरामी हो बेटा। Etu to haluli. To video etu khatam kuro, bishi serious nohoi kena to. Till then, bye bye guys. Rasta biya de.